إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 10-гӀа жуз из, 9-гӀа сурат, сурат Ат-Тавба, тоба дар аьлла долу сурат. 29-гӀий, 32-гӀа аятан тӀе кхаччалц долу аяташ. Сийлахь волу Дала кхидӀа хьадуьйцу шен некъа тӀехь къахьегаралла а деза цхьа хӀума ца хилар гойтуша, шен сийлахь долчу Къуръанан чохьа шеххий, юха эхартаххий ийман диллинчул тӀаьхьа. И хӀунда аьлча, иштта Делан некъа тӀехь къахьегар деза, АллахӀах ийман диллина, юха эхартах ийман диллинчул тӀаьхьа. Дера ду иза АллахӀан некъа тӀехьа къа ца хьегча, и ахь ийман диллина волу АллахӀан дин дарий, и дин дӀакхехьар, дӀахӀоттар Дала вайга схьаделла ду. Дала иза вайна тӀе диллина ду. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن فيها وحملها الإنسان, боху Дала. Ша стигалшкий, латтаний, иштта лаьмнашка дӀакховдийра, и аманат дӀахьой аш аьлла. ДӀахьой аш аьлла, лелор дуй аш аьлла. Ачи фарзаш Дала тӀедохкуш долу адаман хӀума. Цара ма лахьара Ӏаш шайга аьлла, дехар дина тӀе ца лецира, боху Дала. Холчу хӀиттира уьш, боху Дала. وحملها الإنسان. Йо, адамега ахь дӀахьой аьлча, адамо ас дӀахьо хьуна аьлла хьаийцира, боху. Цу кепара и адамо шена тӀелаьцна а дуй, Дала цунна тӀедиллина а дуй иза, ислам дин дӀахӀоттар, дӀадахьар, дӀадовзийтар, и лардар, и Ӏалашдар. ГӀадж аьлла цунна гӀароле хӀоьттина. И лардеш вацахь, цундела тӀаккха цу бусалба стегега жоп доьхур долуш ду. Цундела хӀора бусалба стегега тахана паргӀат уьш Ӏаш бу, шайн бийша а буьйш, гӀатта а гӀоттуш, хӀоранга вайга АллахӀ Дала жоп доьхур долуш ду. ЦӀа делахь, ахь хӀун дира шен дин дӀахӀотто гӀерташ, мичахь къахьегира ахь, мичахь хало хилира хьуна, хьацар делира хьуна, кхеравелира хьо, лазийра хьо, мичахь буьйсанаш ехира ахь. Айхьа бина болу болх шен дин дӀахӀотто гӀерташ, юха дӀахӀоттийначул тӀаьхьа и лардеш, мел къахьегира ахь аьлла, Дала хоттур долуш ду. Цундела хӀорамма цунна шена дала жоп лаха а деза, каро а деза, хилийта а деза. Дала боху: أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله لا يستوون عند الله والله لا يهدي القوم الظالمين. Аша хӀоттийна, я аша ду боху, хьаьжцӀа вахана волчунна хи далар а, хӀунда аьлча хьаьжцӀа веанарг халонехь ву, йовха ю цигахь. Хьогах ву иза, хала ду цунна. وعمارة المسجد الحرام, иштта хьаьжцӀа Ӏар а, цигахь буьйсанаш йохуш, Ӏибадаташ деш. И дика Ӏамал аша тари хӀоттийна, боху Дала, كمن آمن بالله, ийман диллина АллахӀах, واليوم الآخر, юха эхарт дийнах а, وجاهد في سبيل الله, юха АллахӀан некъахь къахьоьгуш, джихӀад деш волу стаг, цуьнан Ӏамал санна дӀанисйина аша иза, боху Дала. ТӀаккха жоп луш боху Дала: لا يستوون عند الله, АллахӀан гергахь иза цхьатера ма дац, боху Дала. АллахӀан шена гергахь цхьатера дац, боху, цу кепара АллахӀа шех ийман диллина, эхартах ийман диллина, шен некъа тӀехь джихӀад деш, къахьоьгуш волу стаг вуй, цуьнах тера вац шуна, боху Дала, хьаьжцӀахьа, хьаьжцӀа баханчарна хи луш, цигахь буьйсанаш йохуш Ӏаш болу нах. Лакхара ву шуна, боху Дала, шен некъа тӀехь къахьоьгуш волу стаг. Массо а агӀор кепара. ХӀунда? И АллахӀан некъа тӀехь къахьоьгуш и нах бацахьара, Дала кхечанхьа ма-аллара, لهدمت, боху Дала. Дохийна хир ма дара маьждигаш а. ДӀашардина хир ма дара бусалба дин шадерриге. И Делан некъа тӀехь къахьоьгуш дӀакхелхаш цхьа нах бацахьара, таханлерчу дийне тӀекхаччалца шайн синош, шайн догӀмаш, шайн доьзалх дӀа а хаьдда, шайн ризкъанаш луш, Делан некъа тӀехь къахьоьгуш цхьа нах бацахьара, тахана цхьа а хир ма вацара Къуръан доьшуш. Тахана цхьа а хир ма вацара ламаз деш. Тахана цхьа а хир ма вацара марха кхобуш. Тахана цхьаллиг цхьана меттиг хир ма бацара хьаьж цӀа ваха. Тахана цхьа а хир ма вацара закат луш. Муха? Эцу керста наха и бусалба дин хьашин-хьашин чекхдаьккхина дӀадирзина хир дара. Амма АллахӀ Дала и ца хилийта, шен къинхетамаца даиманна нахах цхьа нах хьа а къестош, хӀинца хьо, хьо, хӀинца хьо, хьо, шен-шен хенахь, шен-шен заманахь шу арадовла шен некъа тӀе бохуш. Цара: «ويتخذ منكم شهداء», шух цхьаболчарах шахӀидаш бо ша боху Дала. Цхьаболчарах шахӀидаш беш, церан цӀий Ӏийна, Дала уьш декъал бо, церан и цӀий Ӏанар бахьана долуша, кхиболу наха бусалба дин леладо. И нах бахьана долуша, кхечу нахана беркат хуьлу, рицкъа хуьлу, цаьрга, царна ислам дин девза. Цундела хӀара 400 шо дӀадаьлла, и ислам дин вайна девза, Къуръан вайна девза, суннат вайна девза, вай ламаз до, марха до, маьждиг до, закат ло, хьаьж цӀа доьлху, и шадерриге и Делан некъа тӀе къахьоьгуш болу нах буй, и бахьана долуш ду иза. Уьш бахьана долуш, церан дола хьацар, церан Ӏийна цӀий, цара йохуш йолу буьйсанаш, и цара хьоьгуш долу къа бахьана долуш, бехаш бу кхидӀа болу бусалба нах. Хууш ду царна ислам дин. Царна вовшийн бевзаш бацахь. «والله لا يهدي القوم الظالمين», цу кепара боху Дала, ша нис ма ца бо зуламхой. Аьлча и мушрик нах бу уьш, цара дина иза, цара аьллера иза дуьххьара. Ибну Касиро Дала ма-дарра, шаьш а, шу шел хьалха девллехь а ислам динехь, амма шаьш а хьаьж цӀа баьхкинчарна хийло, шаьш хьаьж цӀа Ӏаш ду, шаьш ду дика Ӏамал еш аьлла цара, мушрик наха. ТӀаккха Дала хӀара аят доссийна: Аша хилийтина хьаьж цӀа баханчарна хи далар а, хьаьж цӀахь Ӏар а, ткъа АллахӀах ийман диллина, эхартах ийман диллина юха, шен некъа тӀехь къахьоьгуш болу нахах терра шайн Ӏамал дӀанисйина аша боху Дала. «لا يستوون عند الله», АллахӀан гергахь цхьатера ма яц. Хьаьж цӀа мел деза ду? Хьаьж цӀа мел сийлахь ду? Амма Дала боху, цига виъначунна хи далар, яам ялар, и лардар, цигахь буьйсанаш йохуш Ӏар, иза дан ма дац боху Дала, Делан некъа тӀехь къахьоьгуш волчунна санна мела хуьлуш. Делан некъа тӀехь къахьоьгуш волчунна санна мела бан ма бац царна хуьлуш. ХӀунда аьлча и догӀу Делан некъа тӀехь къахьоьгуш верг вуй, и къахьоьгуш хилар бахьана долуш ду хӀара маьждигаш. Цара латтош ду уьш, и царах бахьана хӀоьттина АллахӀан пурбанца. АллахӀ Дала и шен некъа тӀехь къахьоьгуш болу нах, уьш хӀиттош бу бахьана. Уьш бахьана долуша лелаш ду и ислам дин кхидӀа, нахана юкъахь девзаш ду царна иза. «لا يستوون عند الله والله لا يهدي القوم الظالمين». АллахӀан гергахь и цхьатера ма дац, АллахӀ Дала иштта нис ма ца до зулам къам бохург, Ибну Касиро боху, يعني الذين زعموا أنهم أهل العمارة فسماهم الله ظالمين بشركهم فلن تغني عنهم العمارة شيئا. Аьлча шаьш и хьаьж цӀахь а, цигахь Ӏар а, Ӏумраташ дар а, Ӏар а, я хьаьж цӀа баьхкинчарна хи далар а, иза моьттуш болу уьш шаьш цхьа дика Ӏамал еш бу, АллахӀ Дала церан Ӏамал къобал ма ца йо, хӀунда цара и Ӏамал еш хилла дела ширкаца. Цундела цара йина йолу дика Ӏамал, царна цуьнах бала цхьаллиг цхьа пайда хир бац, эцу Ӏамалца цара ширк деш хилина дела. الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم, боху Дала кхидӀа. Ткъа ийман диллина, юханехьа хӀиджрат дина, юханехьа джихӀад дина, къахьегна, في سبيل الله, АллахӀан некъахь, بأموالهم, шайн даьхнашца а, وأنفسهم, шайн догӀмашца а, أعظم درجة عند الله. АллахӀан гергахь лакхарчу даржехь ма бу уьш, боху Дала, шена гергахь. وأولئك هم الفائزون, иштта уьш ма бу уьш толам баьккхинарш, тоьлларш, стен тӀехь? Ялсамананца. Ялсамананца толам баьккхинарш бу уьш. في سبيل الله бохург хӀун ду аьлча, АллахӀан некъахь. ТӀаьхьа муха хуьлу, цу кепара АллахӀан некъа араваьлларг муха хила везаш ву? ЦӀа делахь а цунна хаа дезаш ду цхьацца дуккха а хӀуманаш. Дуьххьара цунна хаа деза ша хӀунда араволуш ву. Иза цунна хаа деза ша араволуш хилар, لتكون كلمة الله هي العليا, АллахӀан дош лакхара хилархьама ша араволуш вуй хаа деза цунна. Аьлча кхин цхьа а Ӏалашо хила ца еза цуьнан. ХӀонсан дуьхьа, даржан дуьхьа, шен цӀе яккхийта, цхьа дуьненан хӀуманна дуьхьа хила ца деза, тӀаккха и шахӀид хир вац, тӀаккха и декъала хир вац. Делан некъа тӀе джихӀаде араволуш волу стеганна Ӏалашо хила еза АллахӀан дош дӀахӀотто. Цунна дуьхьал бевллаш охьаата. АллахӀан дош дӀадаккха, охьатаӀо арабевллаш охьаата, АллахӀан дош хьалаайа, и Ӏалашо хила еза цуьнан. И хӀума деш валахьа, цунна хаа деза АллахӀан хьукмаш. Хаа деза цунна ша муьтӀахь хила везаш хилар шен эмиран хьалхаваьлла волу. Цунна ша Ӏеса хила йиш ца хилар. Шена и везахь а ца везахь а. Шена иза зуламхо хетахь а ца хетахь а, шозза а и цуьнан муьтӀахь хила везаш ву. Цунна муьтӀахь ца хилахь, тӀаккха и шахӀид ца хуьлу. Эцу кепара амиригара пурба а доцуш цхьа хӀума дан ца деза цо, цхьа хӀума дан мегар дац цунна. Я хӀонсан тӀера хӀума хьаэца а мегар дац цо. ХӀонс эцу кепара шена кхачийтинарг шен амиро. ХӀунда аьлча Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечанхьа ма-аллара хьадисехь, цхьаъ жоьжахате вахана хӀонсан тӀера тай хьаэцар бахьана долуш. Иза чӀогӀа ирча хӀумаш ду. Фи сабилиллахӀ боху Делан некъа тӀехь Дала бохучу кепара. Аьлча цо лардо амиран омраш, цо лардо АллахӀан хьакъ цигахь. Амиран муьтӀахь хуьлу иза, хӀунда аьлча: «من أطاع لأميره أطاعني», боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Мила валахь шен амиран муьтӀахь хилларг шена муьтӀахь хилла, шена муьтӀахь хилларг АллахӀан муьтӀахь хилла, боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Амма: «ومن عصى لأميره», амма мила валахь шен амиран Ӏеса хилларг, «عصاني», боху, шена Ӏеса хилла, боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ткъа шена Ӏеса хилларг АллахӀан Ӏеса хилла. Цу кепара амиро бохург хьарам хӀума ца хилчхьана, цуьнан муьтӀахь хила везаш ву, хьуна дезаш далахь а, дацахь а, хьо реза валахь а, вацахь а. Цу кепара и хӀуманаш довза деза шена. Хьоьга даиман бод хьекхабе бахахь, бод хьекхабе. Даиман хьоьга нуй хьекха бахахь, нуй хьекха. Даиман хьоьга гӀарол хотта бахахь, гӀарол хотта. Даиман хьоьга саьнгал ахка бахахь, саьнгал ахка. Доцца аьлча, хьайга бохург де хьо Делан некъа тӀе араваьлла валахь. Лаьий, ца лаьий, кӀордийний, дезий, ца дезий бохуш долу хӀума Делан некъа тӀехь къахьоьгуш волчу муджахӀидегахь хила йиш йолуш дац. «وأولئك هم الفائزون», уьш иштта балахь, тӀаккха бу уьш декъала хилла, и Фирдовс ялсамане яьккхина. Аьлча и муджахӀид хӀинца вай аьллачу кепара хуьлу, тӀаккха ву иза декъала хуьлуш. Амма топ гий тоьхна до волавелла леларх тӀамехула, тӀаккха хуьлуш вац и декъала. ХӀунда аьлча тӀамехь дӀакхелхина дакъазваьлларг ма хир вайца. Цундела тӀаккха иза декъала маца хуьлуш ву? Дала бохучу кепара и цу тӀамехь лелаш валахь, цу джихӀадехь. «يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم». АллахӀ Дала, шайн Дала кхаъ боккху царна, цӀа далахьа, «برحمة منه», Шегара къинхетам хир бу царна аьлла. Аьлча Дала ша долу къинош гечдеш ду царна. Кхечанхьа ма-аллара: «هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم», боху Дала. Ша шу цхьана механа тӀе нисдей, мах, йохкар-эцар тӀе. Нагахь санна аш и мах бахь, аш и мах нагахь санна бахь, шу кӀелхьардохур долуш жоьжахатин Ӏазабах, лазош долчу Ӏазабах. «تؤمنون بالله», Дала боху, АллахӀах ийман дуьллу уьш. «واليوم الآخر», эхартах а, «وتجاهدون في سبيل الله», юха АллахӀан некъахь, шен некъахь къа а хьоьгу аша. ТӀаккха шу кӀелхьардохур ду Ӏазабах боху. Дала хӀун меттахь боху? «برحمة منه». Шен къинхетам хир бу царна. Кхаъ боккху ша боху Дала, шен некъа тӀе къахьоьгуш болчу нахана шен къинхетам хир бу аьлла. Аьлча шу къиношна гечдийр ду ша боху Дала. «ورضوان», ша реза хир ву боху. Хьо шен некъа тӀе араваьлли, ша реза хир ву хьуна боху Дала. Уггар боккха къинхетам, уггар доккха ниӀмат АллахӀан иза вайна луш долу, иза вайна реза хилар ду. Нагахь санна АллахӀ вайна реза хилахь, вайн кхин хӀума а оьшуш дац. Цигахь къинхетам боху, ялсамани йоху, жоьжахатех кӀелхьарвелла хьо, АллахӀ хьуна реза хиллехь. Цундела Дала кхаъ боккхуш боху: «ورضوان», ша реза хилар ду хьуна шуна. وجنات. Иштта дуккха а бошмаш хир ю шуна боху, ялсаманан чохь стоьман. Цхьаъ хилла ца Ӏа дуккха а جنات, дуккха а бошмаш хир ю шуна. لهم فيها نعيم مقيم, даиман хир долуш ниӀмат ду иза боху царна Дала. ДӀа а хедар доцуш ниӀмат ду иза. خالدين فيها أبدا, уьш цу ялсаман чохь даиман гуттаренна хир бу, цӀа ла а ца леш, цунна гуш ца хуьлуш. إن الله عنده أجر عظيم, баккъалла АллахӀ ва ма ву шегахьа йоккха ял йолуш а, цу ийман диллина болчу нахана гергахь. Ялсамане боьлхуш, ялсамане бахча, жоьжахати чу бахнаш, жоьжахати чу бахча, ялсамане болчаьргахь цхьа сингаттам хир бу, жоьжахати чохь болчаьргахь цхьа дог йовхо хир ю. Ялсамане болчаьрнаш хир бу шаьш балан кхоьруш. Жоьжахати чохь берш хир бу, дегайовхо йолуш, шаьш делла дӀадевр ду бохуш. Цундела Дала цигахь цхьа уьстагӀ балор бу. Маликаш цу уьстагӀанна урс хьокхур ду. Цаьрга хоттур ду, хӀара хӀун ю хаьий шуна аьлла. Сурат Наба чохь ма-дийццара, тафсирехь. Цара эр ду, валар ду и аьлла, валар. Аьлчи валар дарий, цунна урс хьокхуш ду. Аьлчи валар ша леш ду. Дала ма боху: خلق الموت والحياة. Ша кхоьллина валар, кхоьллина дахар. Аьлчи и валар Дала кхоьллина хӀума ю. Цу кепара ша и валар ду леш. Эхарт дийнахь лийр долуш ду иза. Цо хӀун гойту аьлча, кхин цхьа а лийр вац. ТӀаккха и меттахь эр ду, ялсаманехь болчаьрга мохь тоьхна: خلود بلا موت. Даиман дехар ду шу, цкъа а лийр дац шу. Жоьжахати чохь болчаьрга а эр ду: خلود بلا موت. Даим дехар ду шу, цкъа а лийр дац шу. Ялсаманехь берш шайн хазахетарна тӀе кхийха самукъадер ду, хӀунда аьлча цкъа а лийр бац уьш. ХӀун меттахь Дала ма-аллара: فيها أبدا, даиман хир бу уьш цу чохь, خالدين. Даиман. Уьш кхийса самукъадевлла хир бу, кхин цкъа а лийр дац кхуьй. Вуьйш кхин холчу хӀуьттур бу. ХӀунда аьлча Ӏазабехь бу уьш, кхин цкъа а лийр бац, аьлча цкъа а паргӀатдевр дац шаьш аьлла. Цу кепара АллахӀ Дала кхаъ боккхур бу ялсаманехь, жоьжахатехь болчу шинненна а. Шу лийр дац шуна, шу лийр дац шуна аьлла. Ялсаманехь берш ниӀматах кхин алсам бевр бу, жоьжахати чохь берш Ӏазабан кхин алсам бевр бу. فلن نزيدكم إلا عذابا, боху Дала, ша тӀетухур ма дац шуна Ӏазабе бен, боху Дала, жоьжахати чохь болчаьрга. Цо хӀун гойту аьлча, боху тафсирехь, жоьжахати чохь берш хир ма бац даиман Ӏазабехь алсам бовлуш бен. Амма цкъа а лийр бац уьш. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.